Asimeme Sako Ikeropi Serafi Simana Simeme Sako Ikeropi Serafi Simana Simeme Sako Kama Lika Yesu wa Nazareta, Tito wetu na manfa wena wetu tosi, Odhageme kuna santaba, Ontulugosi kuna luwanse, Ekameni Lika Yesu wa Nazareta, Ikerepa Neserafi, Simana Nshalogosi, Simemesa kuwe, Situndwele, Natiko siye psugu suchenshalo. Udwele. Weno khala sihlala usobukosi. Udwele. Wenu fasibula chengelanga. Udwele. Wenu pesamandla chengelimo. Udwele Yesu. Ake konshegawe. Ake kemaliganiswa nawe. Bayete. Yana napagate. Bayete. Ibaba pagele. Bayete. Iroshole. Bayete. Yangelemisha. Siakafele msuku. Asibona kenikosi. Enga fondisyo nawe. Asibona kenikosi. Enga likanisyo nawe. Kekama lika Yesu. Yase Nazareta. Isilako. Likumbila
Lika Yesu, Nazaretha, yonke Nkosi limoya, operator kule ndawo, ayimamela izwi lakho, ngegama lika Yesu, Nazaretha, yonke Nkosi, ama-devil worshippers, kuyizulethena amandla, akadlula izwi lakho, ngegama lika Yesu, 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 phakama Nkosi ebusuku, phakama moya oyingcwele, phakama nzulu yemfihlakalo, ngegama lika Yesu waseNazaretha, amandla omlilo makagcwale kule tente, amandla kamoyingcwele makagcwale kule tente, ngegama lika Yesu waseNazaretha, inkazimulo yakho ayigcwale kule tente, ngegama lika Yesu waseNazaretha, phakama Nkosi ebusuku, phakama nyanga lemihla, phakama mdala wezinsuku, ngegama lika Kristu Yesu waseNazaretha. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, yes, Lord Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes, Jesus. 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 Oh, yes, Jesus. Jesus. Oh, yes, Lord Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Kunye endikwaziyo kukuthi Jesu uyaphila. Kunye endikwaziyo kukuthi Jesu uyaphila. Kukuthi Jesu
Izinto zingaguquka zinyuse bawushape yazo, but wena Thixo hlala umile. Siyakudumisa Nkosi, siyakuvuma ukuba wena unguYehova. Umhlaba wonke ubhedesha igama lakho. Lingcwele Nkosi, liyaphila. Lingcwele, linamandla. Lingcwele, liyeyisa. Ulimakashandala mokosaya. Ingeli yeke mokosaya. Oh my God. Imfane yahlatshwa. Imfana. Lika paya. Elopha igasi. Uliyende. I remember Mountainto. Uthi bhekani. Nathi mfana kaThixo. Etholayo. Isusisono. Sehlabathi. Uthi lona. Kunyana wamoyintanda. Athi ndikholiswe nguye. Athi mfeni yena. Ulimakashana labokosaya. Rebebekeshendele mokosita. Inali yeke mokosaya. Uliya mahaya. Rebebekeshendele mokosaya. Ikapaya naliende. Ribaya kashanda labokosita. Ideya. Ukapaya. Unamahaya. Rebebekeshenda.
Thank you, Jesus.
Oh, siyabulela moya oyingcwele. Siyabulela dwala laphakathi. Siyabulela nzulu yesimanga. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Eneneni Nkosi wethembekile. Singelethe namandla abantu Nkosi. Sebetshintsha namaxesha eguquka. Wena wedwa Nkosi wethembekile. Athi Nkosi ohlabelelayo. Awulali awazeli. Uyondoleza Israyeli. Siyakuzikisa Nkosi ngakweli xesha. Ngegama likaYesu laseNazaretha. Athi Nkosi ohlabelelayo. Ngegama lakho Yesu. Uguqa phansi konke. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yonke Nkosi ngibona. Nalapha Emajola. Iyathoba ngegama likaYesu. YaseNazaretha. Noma Nkosi lihlobo linjani. Kekhe Nkosi bizigama lakho. Atehlabelelayo. Amazinyo athebelena. Nathi sithebelena. Kama Lika Nkosi kama lihle njengelakho. Thank you, Jesus. Siyabulela moya oyingcwele. Siyabulela dwala laphakathi. Siyabulela Jehova. Ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Singahlala phansi. Thank you, Jesus. Mantathethu. Ndibulisa egameni likaYesu. Abafundisi bonke bakhona. Omama, obhuti, nosisi nabantwana abancinci egameni likaYesu. Amen. Haleluya. Sicela abathandekayo singalibazisi siye kwincwadi kaYobhi uchapter 42. Sifuna nje ivesi ibenye sibe sesithandaza egameni likaYesu. Sifuna uvesi number 2. Cela umuntu asifundele esiXhoseni. Nonayo iBhayibheli yesiZulu asizame ngayo asifundele kuyo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ke ndingulukho, ndiyazalwa phaa kwaDaniso. Okubalulekileyo nokuhle ndisindisiwe. Ndamamkela uYesu wayinceda impilo yam. Amen. Haleluya. Ndicela amen abe khona etendeni. Ayi amen. So uba ngabe ukhona seyifumene angasifundela. Akalali akozeli olondoloza u-Israyeli. Akalali ulondoloza akalali ulondoloza. Cela ungasisibani nasifundele ncwadi kaYobhi chapter 42 verse number 2. Okay, ifundeka ngolu hlobo. Ndiyazi ukuba unako ukufeza konke. Akunqatyelwa nto uyicingileyo. Andazi noba ukhona omnye ophethe enye ilanguage asifundele. Yes, siyabulela khona omnye. I know that you can do all things. I know that you can do all things. Now
plan of yours can be thwarted. No plan of yours can be thwarted. Amen. So it is Sulini. Ndiyazi ukuba wena unako ukwenza konke abesithi necebo lakhe lingevinjwa muntu. Amen. Hallelujah. Baba, lizwi lakho Nkosi liphilile. Uyadala ngalo Nkosi, uyasebenza. Lidala Nkosi okungekhoyo kube khona. Uthi Nkosi wakuthetha ngezwi lakho kuvuselele ngithemba Jehova nesazela Nkosi emntwini egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Amen. Apha ke bathandekayo sifunda khona ile ncwadi kaYobhi. Le ncwadi kaYobhi inezinto ezininzi ezenzekileyo kumtata uYobhi noba kulo mzalwane anguYobhi. Asifunda kwichapter zokuqala kuyachazwa into yobana kwakhona indoda ethile eyayigama linguYobhi isuka noba izalwa kaUnze. IBhayibhile le ndoda babalwe onyana bayo nentombi zayo. IBhayibhile le ndoda yayisisityebi, inezinto zonke, inempahla emfutshane, inenkomo, inama-esile, inenkamela, inako konke, inabaqeshwa bayo, inawo namasimi. Amen. So IBhayibhile ke xa ngaba uJehova ethetha ngayo uthi uYobhi kukuyindoda egqibeleleyo, emoyikayo uThixo, etyekayo ebubini. Zizinto uYobhi ezibhalwe ngaye. IBhayibhile ke xa siqhubeleka nayo le ncwadi kwichapter ezingasemva singekafiki lesifunde kuyo, kuke kwakhona ixesha emazulwini, kwakhona umhlangano owawukhona. Kule meeting leyo IBhayibhile kwabakhona noSathane, wabonakala engena naye emhlanganweni osemazulwini. Wabuza uYehova into abaSathane uvela phi na. Uthi xa ngaba ephendula uSathane, ndivela ehlabathini ekukhithakhitheni. Abesethi uYehova, ngaba umkhalile na umkhonzi wam uYobhi? Ithi xa ngaba ethetha uSathane, ithi ndiyamkhala kanjani ngoba umbiyele. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ngoba wena Thixo umbiyele. Uthe xa echaza umkhali wathi uYobhi yindoda emoyika uThixo, yindoda egqibeleleyo, yindoda etyeka ebubini. Ezona zinto ezazenza into yobana uThixo athi esemazulwini ayibiyele le ndoda yingoba igqibelele. Number 2, uyamoyika uThixo ibe seyityeka ebubini. Ngoba uThixo uyababiyela abamoyikayo, uyababiyela abatyeka ebubini, uyababiyela abagqibeleleyo. IBhayibhile emveni koba beqoke kanjalo wabe sesithi uThixo ungamlinga uYobhi, but ekumlingeni kwakho uze ungawenzi nto umphefumlo. IBhayibhile uSathane wabe sesiya eyalinga uYobhi efumene ipermission kuThixo. Kukhona izinto uSathane xa asenze ebantwini ibe ivunyelwe nguThixo noba ithethelwe nguYehova. Hallelujah. IBhayibhile xa efika uSathane wabulala imfuyo yakhe, wabulala abantwana bakhe, wasenza zonke izinto. Konakala kwaba buhlungu empilweni kaYobhi. uYobhi waphelelwa yonke into awayenayo. Wavakala kwenye indoda esithi umntu into ezelwe ngumfazi imihla yakhe mifutshane kwayizelwe ziinkathazo, wayesiva ubunzima ajongene nabo. Haleluya. Ithi umntu
into esele ngumfazi imihla yakhe mifutshane kwaye izele zinkathazo wavakala ebhala esithi okuzele nguThixo kuyaleyisa ihlabathi silapha namhlanje sizomemezela sibizele ngumfazi kodwa likhona izele lesibili wavakala iNikodimo ethi ndingenza kanjani ibize ndizale ngabusha wathi Yesu kangabithetha kube ukhabisele ngamanzi nangomoya angeke usale ngakutsha sonke bathandekayo njengoba silapha sizele ngomama sazele ngotata ithi loo nto xa kuzale uyani imihla yakho mifutshane namba 2 izele zinkathazo. Hallelujah. Kakuthiwa imihla yakho mifutshane uzeqaphela namhlanje bangapha abantu abatsha abangcwabileyo ngoba imihla yomuntu ozele ngumfazi mifutshane. Namba 2 izele zinkathazo. Yabona kakuthi izele zinkathazo zininzi izinto ezihlupha umuntu ozele ngumfazi. Ungabona abanye befaka izikhandla befaka intambo ingaki imihla yabo izele zinkathazo. Ebekasukile inkathazo emntwini uthi bebehloniphekile abempilo nomathetelo sibayeza kusasa kodwa imihla yakhe izele zinkathazo. Akitata omdala aboguqa emakhisheni kodwa imihla yakhe izele zinkathazo. Kukhona izalo lesibili esizalwa kulo nguThixo. Ithi iBhayibhile asizalwanga ngakuthanda kwendoda, asizalwanga ngenyamakazi kodwa sizalwa nguThixo. Izalwa njani umuntu nguThixo? Uke wavakala ebhalayo esithi ubale kuKristu isidalwa esitsha athi zonke izinto ezindala kuye zidlule athi jonga ke ngoku zonke izinto ziye zabatsha. Zalwa ngakutsha fumana izalo lesibili. Laba semdala imigogo imitata omdala uyakwazi ukuzalwa ngakutsha izalwe nguKristu Yesu. Laba sekuthelene kangakanani sisaziwa nasekuhlaleni uba uyintombazane ingakwazi ukuziphatha ungumfana ungakwazi ukuzixoka kodwa likhona izalo lesibili ethi siyafumana loyo izalo ngakutsha. Laba sekuthe abafana bahlale ngayo kangakanani ngathi siyangena kwelizalo siyatshintshisile. Ithi iBhayibhile uThixo uyabubuyisa ubutsha njengokuhluma kwamaphiko okhozi. Hallelujah. Kasefikile kwelizalo lesibili bathi abantu bekwazi ngoba usisifebe sendawo iPresiki nobengibendile ngumuntu olapha athanda khona kodwa once wafika elizalo lifike bakuhloniphe ngale ngathi lokujingele phansi. Umuntu into ezele ngumfazi imihla yomfutshane. Yabona njengoba uhlela bangaba usazele ngumama wakho notata wakho imihla yakho mifutshane. Uke wabona umbhalo uDaniel othi mele tekele usifasile uthi kangabe uTolika uthi your days are numbered. Imihla yakho ibaliwe kodwa sizotsho namhlanje ukuthi likhona izalo lesibili olunguYesu Kristu. Yaqonda bona abaninzi abantu bake befa ngoYesu abanye beke bayingqamla nempilo. uYesu uyabubuyisa ubutsha uyasibuyisa nezinto ezibona uSathane. Hallelujah. Now ithi iBhayibhile emveni koba etshilo uYobi kwavakala umfazi wakhe esithi Yobi lahla noThixo wakho ufe. Uthi kangaba ephendula uYobi wena uthetha njengesidengekazi somfazi ngoba uthetha njengesidengekazi. Why uYobi ezothi uthetha njengesidenge angathi wena sisidenge? Yingoba uYobi wayesazi into yobana kangaba anethetha kanjalo inintsi into engonakala.
ukhona umuntu okumva uyayithetha into ayithethayo and ibe ngathi ivakala kamnandi. Ngoba uthi lahla lo Thixo wakho ufe. Ngamanye amagama into abangela uphile lokhu kuba kukhona uThixo lapha kuwe. Hallelujah. Why not children of us? Uthi lahla lo Thixo wakho ufe. Asiyele ephini. Uthi Thixo uba ngaba lithe lahla emthini ophakathi nisofa. But xa sifunda iBhayibhile ekuqhubelekeni kwayo abakhange bafe but bafile kuThixo. Kukhona abantu abaphilayo bebonakala behamba but bafile. Kukhona izidumbu ezihambayo ngoba lento ngoba egida kumnandi ehlabela kumnandi but ufile. Ngoba uma bengaphandle kwaYesu sisithemba esiphilayo. Hallelujah. Hallelujah. Angabe ungenayo Yesu ufile. Sawubona uphila thina but uThixo ufile. Hallelujah. So uthi lahla noThixo wakho ufe. Ngoba xa uThixo ungekho kuye ukuvakala iYohane sithi uthi xa ngabe thina bonke abamamkelayo abanikeza ibhubelo bebe ngabantwana bakaThixo. uYesu wathetha amazwi athi esithi ndimindlela athi ndiminomi ndiminyaniso athi akukho nomnye ongaya kubayo engayingabo. Ngoba sike sikhathane bazalwane athi into hayi ndiyathandaza nje naye uThixo xa uthetha ngentsimbi zethi hayi ndiyathandaza and uThixo uyandiva. Ithi iBhayibhile ndimindlela ndiminomi ndiminyaniso akukho nomnye ongaya kubayo engayingoYesu Kristu. So eyona ndlela yokuya kuThixo nguYesu Kristu. Eyona ndlela ukwazi ube ne-communication noThixo uba ufuneka usindiswe noYesu. Hallelujah. Hallelujah. Now, emveni koko uYesu kusenzeke zonke izinto. Efelwe imfuyo yakhe, wafelwa ngabantwana bakhe, zenzeka zonke izinto athi amasimi wakhe. Nabantu ababesondele kuye baqale bamshiya. Ngoba abantu bakhe basondele kuye xa izinto zihamba kakuhle. But once sekwabhetha baqale bakushiya abantu. Yabona xa ngaba uphila kukhona abantu ngexesha ungakabi nanto abangelosondela kuwe abathi mhlawumbi banento kube ngona abasondelayo. Abanye uzala nabo lokungazalani nabo ngenxa yobasonento ngoku. Now ithi iBhayibhile sekuphele konke. Uyavakala apho sifika khona uthi ndiyazi ukuba wena Nkosi nakho ukuveza konke. Abesethi necebo lakho lingevinjwa muntu. uYobu sengathi uthi ngoba imfuyo ifile ngafelwa ngabantwana bami senzeka zonke izinto kodwa ndiyazi ukuba wena Thixo nakho ukwenza konke. Ndizotsho namhlanje ukuthi Thixo nakho ukwenza konke. Sekwenzeka konke ebomini bakho andazi zintoni izinto uSathane akuhlasele ngazo kodwa ndizomemezela ukuthi Thixo nakho ukwenza konke. uThixo nakho nakule meko ojongene nayo uThixo nakho nakwezi zinto uSathane akuhlasele ngazo uThixo nakho ukuveza konke kwanecebo lakhe akekho into engaphambi kwayo. Ngoba uThixo nakho uYobu sengathi ngeke sabhala la mazwi. Kukhona abantu behlekisa ngaye, kukhona abantu omdala bemhleka,
kodwa ithi mina ndiyazi senihlekisile ngam senithethe konke kodwa ndiyazi sekuthethe amazwi phezu kwempilo yam kodwa ndiyazi ukuthi wena Thixo unako ukwenza konke. Laleli Thixo lalokudala ithandazela kodwa ingadilunge lalokudala izama kodwa ingadilunge izomemezela ukuthi Thixo unako uThixo unako uThixo unako ezinyanga zibidala izilila uThixo unako ubizesila nomthwalo kudala ifa uThixo unako ukuyethula obunzima kudala ukufa uThixo unako nokuyilungisa leyakho imeko. Sengathi nalapha Emajola kwakhona abantu abantu sengithi yokuhlekisa nalapha ekuhlaleni kodwa nizomemezela ukuthi Thixo unako ukwenza konke. Alazoba besibekele hawo uThixo unako Thixo ukwenza konke. Lithi iBhayibhile uYobi wayinamathumba emzimbeni wakhe umzimba wakhe selimnika umdaka kodwa ivakala ethetha la mazwi ithi ndiyazi ukuba wena Thixo unako ukwenza konke. Esethandaza mntaka Madubela unako Thixo ukwenza konke kwanecebo lakhe Lingevinjwe Muntu. Baba wethu namandla nalizwi lakho Thixo wethu namandla namhlanje dwala eliliyo ngegama likaYesu waseNazaretha. Izwi lakho Thixo wethu aliwi lingabuyi Thixo wethu namandla lingawenzanga owalo umsebenzi Thixo wethu namandla. Izwi lakho Thixo wethu namandla lifika Thixo wethu namandla lidala into engekho ibekhona Thixo wethu namandla nalizwi lakho Thixo wethu namandla namhlanje Thixo wethu namandla dala Thixo wethu namandla sandiyabona Thixo wethu kukhona yonke namhlanje ndiyabona Thixo wethu namandla kunamaxabiso amaxabisayo Thixo wethu namandla ukuba mabasuke kuThixo nasempilweni igama lakho nasekudumezeni igama lakho Thixo wethu namandla siyathandaza Thixo wethu namandla ubuze Thixo wethu namandla wongame empilweni yabantwana bakho wongame Thixo wethu namandla nezwi lakho Thixo wethu ngegama likaYesu waseNazaretha Thixo wethu namandla elona leyo Thixo wethu namandla dala ngezwi lakho Thixo wethu egameni likaYesu waseNazaretha Thixo wethu namandla yathandaza ngegama likaYesu. Baba umlilo wakho Thixo wethu ayibe nguwo Thixo wethu ongamayo ayibe nguwo Thixo wethu namandla odalayo ayibe nguwo Thixo oqothulayo ayibe nguwo Thixo wethu namandla osiphulayo Thixo wethu egameni likaYesu waseNazaretha. Sengaqhubeleka nomthandazo uba ukhona othi Nkosi ndiyavila amazwi ndivile into yobana ngaba noba izinto zingahlasela kodwa masaluhlala kuThixo kohlele okanye uthembela kuye kawuhlala usazi okokuba nokubana ngaba kunganomali kodwa uthi ndiyazi ubukhona othi Nkosi nakule meko endikuyo ndiyazi mhlawumbi wena kukhona into ongakhange uyenze ukumamkela
ubukhona namhlanje ongathi Nkosi ndibenzile ubula, ndikwenzile ungazi, ndisenzile okanye ndisithathile izigqibo ngenxa yokucikideka, ngenxa yee-challenges eziye zahlabangezana nempilo yam. Kodwa namhlanje umntu onegunya lokuthi ndiyazi nguYesu, nguYesu. Ingaba wena ingunaphakade lakho wayithithelaphi? Ingaba wena uyokwazi bani ngoba amakholwa kuwo afile, ngoba abantu abathembileyo bafile. Kodwa namhlanje kukhona indoda engakhangiwe nakusiyazi, kukhona indoda engakhangiwe nakumntu othile, nakumafutha athile, kodwa yathi ndiyazi. Futhi necebo lakhe alinavunjwa muntu, necebo lakhe alinakuvunjwa muntu. Ndifuna ukuthi namhlanje uba ikhona ifamily okanye ikhona umntwana kaThixo othi Nkosi, Nkosi ndiyazi, ndiyazi umhlawuleli wamuhleli, futhi necebo lakhe alinakuvunjwa muntu. Ubukhona odinga nje ukuthi mina Nkosi ndiyafuna ukukwamkela ukuze ndibe nethemba, ngoba ithi iBhayibhile namhlanje mawungenayo uYesu ufile. Ndifuna ukuthi namhlanje kukhona uzalo olutsha, lukhona uzalo onemihla emihle, lukhona uzalo elithi kwizigqibo nesiqalekiso ezabekwayo empilweni yakho. Kodwa kukhona uzalo olukwazi unqamla imihla ebekwe nguSathane, kube sekubekwa imihla engunaphakade. Ubukhona nje angeza ngaphambili sithandaze kunye naye, esenje ngaphambili athi mna Nkosi awamamathemba andilahlile, abantu abendithembele kubo baye balahleka, abantu abendibazi abebesentliziyweni yam baye basuka. Kodwa nalithemba uyephi namhlanje awathembela kulo wabe seyifumana umvuzo, ebeserejectwe ngabantu ebekade ethandaza nabo. Ubukhona noma ngumama, noma ngumama, noma ngumntu omtsha, noma ngumntu ongusisi, use ngaphambili sithandaze. Malibonga igama leNkosi. Baba wethu namandla siyabonga Thixo, siyabonga Thixo wethu namandla, siyabonga liwana phakathi ngakho konke ke Thixo wethu ekwenzileyo namhlanje egameni likaYesu waseNazaretha, ngamazwi Thixo enkuthazo namhlanje egameni likaYesu waseNazaretha. Ababizwi lakho liwile namhlanje Thixo wethu namandla, xa sihambayo Thixo wethu namandla siyokwenza Thixo wethu namandla egameni likaYesu. Enkosi moyingcwele, enkosi liwala phakathi egameni likaYesu, in Jesus name. Cela sithandaze sonke, siyabulela Nkosi, siyabulela kuye ogcwele, siyabulela Jehova ngesebusuku egameni likaYesu Kristu. Akekho Nkosi Thixo
ofane nawe egameni likaYesu waseNazaretha. Siyathula Nkosi ngokwexesha, Thixo wethu namandla, sizulisa Nkosi igama lakho egameni likaYesu waseNazaretha. Wena wedwa Nkosi, Thixo wethu namandla, uyigcwele egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Izwi lakho Thixo wethu namandla linamandla, izwi lakho Nkosi linguwe, izwi lakho liyaphilisa egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Siyabulela ngoyigcwele sathandaza bathandekayo bangabukhona umntu othi ngimthandazise noba yintoni ongawuthixo angakuhlangula kuyo. Uba uthi Nkosi ndiyazi ukuba unako ukwenza konke, ndiyazi ukuba Nkosi ungayitshintsha leyam imeko, cela uba lebuze ngaphambili sithandaze nawe egameni likaYesu. Noba yintoni ofuna ukuthandaziswa ngayo, mhlawumbi ihlutshwa ifemeli yakho, imimoya uSathane ekuhlasela ifemeli yakho, kodwa namhlanje uthi unako ukuba ayincede impilo yakho, akuncede ubomi bakho egameni likaYesu waseNazaretha. Bangaba utsho njalo nje unomthandaze nawe enhliziyweni yakho, sicela ukuthandaza nawe egameni likaYesu waseNazaretha. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah. Bangaba ufuna ukuthandaza wena ofuna ukuthandaziswa ngayo, ndivulela wena lo thuba sizothandaza nawe egameni likaYesu waseNazaretha. Ifemeli yakwaGalatha ndicela nayo ize ngaphambili ngegama likaYesu, izothandaza nayo ngegama likaYesu waseNazaretha. uJesu wami uyaphila, ndiyabesa bantwana. Jesu wami, Jesu wami ndiyawesaba, kazi lake ndiyezalifa, kazi lake ndiyezalifa,
Jesus, because he loves you. Jesus loves you.